Mae enw I yw Harri Alun Williams a dwi'n brif gogydd yma yn Carden Park Hotel. Mae Carden Park wedi ei leoli yn Sir Gaer ar stad Mae Harri. Da ni'n lwcus iawn yma. Mae gennym ni 2 gwrs golff, spa newydd 5 seren a amal I le bwyta efo rhywbeth I bawb. Dechreuais yn ysgol gynradd Llangerniw ac wedyn ymlaen I ysgol uwchradd yn Llanrwst pan o'n i'n 16 oed yn gadael ysgol es ymlaen I Castle Hotel yn Conwy at Graham Tinsley a cychwyn yn apprenticeship yn fanno. Nes o'n I yn Castle Hotel roedd Graham yn gapten ar tîm coginio Cymru a agorodd hwnna lawer o ddrysau iddo fues yn cystadlu yn fyd eang a cael medal arian yn Olympics coginio y byd. Ar ôl hyn, symudodd Graham I Carden Park Hotel a doedd gennau mond un penderfyniad mynd efo fo a gweithio efo Graham eto yn Carden Park cyn symud ymlaen lawr I Cheltenham am flwyddyn I westy 5 seren a wedyn yn ymlaen I Awstralia gweithio yn y tŷ opera yn Sydney am flwyddyn a hanner a wedyn does yn dod bach nes I adre i'r ymwythig lle roedd yn head chef yn 24 oed lle ges I 2 roset yn y bwyty a wedyn ges I'r cyfle I ddod yn dod at Graham. Dwi yn Carden Park wan ers 3 mlynedd fel prif gogydd. Mae'r ffaith bod fi'n siarad Cymraeg wedi agor amal I ddrws I fi ar hyd yng ngyrfa. Blynyddoedd yn dod ges I'r cyfle I fynd I Hong Kong hefo bwyd a diod Cymru yn arddangos cynnyrch ffantastig Cymru beth gynnon ni I gynnig yma. Fues I hefyd eitha lwcus I gael gwneud rhan neu fod yn rhan o sioe ar S4C efo coginio I blant. A unwaith eto, os oes I ddim yn siarad Cymraeg, os I ddim wedi cael y cyfleoedd yma.